non lom ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ni ning ke hang pen la so chipa viral ji puge kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa join ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan a join ni sinon ni la so akisung ki phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message text dong chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ki phukhe de ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso ta nang use lo ni phan physical bustanang dolo ni Emily sarpen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busta Emily long ke dami po huta Peter ti sosi nang pon lo plus room hada ke enta Peter ti sosi ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi aku la so video enoi puna ke toy ta Peter tiso sina ke toy la pen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi ta hedi la so pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo truben sini tu mi do relationship pu ane kalila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hung bon na son chi chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde phu phe pusta hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter tiso mobile si ni phana ke pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en pi la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de tipolo ni phan la hai latum se khengno akam na ke japon ason lo latum si ni phan man ijat na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non male damot puta ni imboji la anlo latum si dang ke toy punang kumat mar phang si ke pudang no namat ke la bage pudam nang ko Agustin sarsi Peter han toy tahai Peter la si phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip heklong pu ke kompik lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu ka lilang sita arni si ke mane bang chethan o thang o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa start 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa wan ke Peter ti so pen Agustin kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh Emily da singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi laki ahogalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a Peter tiso nang bisa se de la so Peter tiso poisa ke thon ke ni neng tum ta do sita ni hem tum han la hai lam chathan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana join ni ma jo han ta la so lam chi than the pini piposi la so news long ke bang nang ko ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ke pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so ta pen pimren lo Peter ti so pen Agustin kram sahan non mat alam cipa clear dak de pulote latum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong cipipo la pen ke Emily sarlong ke toy vekta Peter ti so siang toy vek lo afunta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver hanta chingki pen sini ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alanga hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lo sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ni pilon ni kusini ki matha dam ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hedi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la det pen tani han physical lang claim pitlang physical lang claim det si ni tum kedam kirang ta pitor nang pon lo nang ke ban lo hotel lang ta pitor tiso si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat nihan physical do room ke en le kaprek pusita nihan physical la claim det a physical ala ngami thang room ka chada Agustin Kramsa da kachira tu kwa the bang ke pitor tiso ni phanam tham lo ra join ni sini la da Agustin Kramsa kachira rap dun do puning je dak lo alam na ke la so 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la so hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong klok pensi ni phan la so video nang chibor i sita la so video ka abilo ni nang mehang pa bang plastic card biko a video sini send chot Agustin Kramsa phan ke tu la so sini phanang pupe oh kalang ma puni ke ajatta ni pupe object so ajatta pudam de sita non ke ni pudam na ko proje ni phan la anna pa viral ko ni phan na ke pa viral son thot la an so se alang tum posto nai la an so se inside nai pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimret no pinike jong si la so lam non amat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote Agustin Kramsa pen pitor ti so lam ke nilong du ulan nila an so se si pa viral ji la pen ke ni phan ko pingmana pasu ngate la tum non amat la tum AI pen do abunai thulune matela an ma ke chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor ti so pen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita latum arlo pen nili phansta nang chu jordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ke phoson si hala tum khanta chu jor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor ti so puta ni ke ki mi ubang kali pu chini dak lo alam ban ki pipo se chini dak lo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan Emily bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke toy join ni si non ni ke en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor ti so la pen Agustin Kramsa tum na karjap du na nya dim si non la tum si ulta alam pathi thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inu dukbo sar ke plan jin ta hai sita ni inut man ijot dukbo sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arsopi ni family do ni background do ni hem dukbo ta hai ni family do plan o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kramsa pen pitor ti so si ni phan man na ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta na chu jor lo man ta na jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong la dino nang tum akhat akimi chikrong la ta nang ninga lo ki hingno ta to lo la pen ke non so ar lo tum han ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son na thot ta ka chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang ku sita la hai bang ton noi jok si in ton te protest so tak pa nang li tum phan non amat FIR PPNC nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rada tum sita Agustin Kramsa pen pitor ti so khanga ke mip ke hok rino nili mithai ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pusi nili hin pen ba ke je thang phon lo arlu so khan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita mi la hai na tu sta ton ever Agustin Kramsa pen pitor ti so non mat josi ni ke viral that a video nang li tum chidile le la pen ke rat tum hasta pa chidile le la pen nang li tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chidan nan popo josi non amat la hai video a photos non ma pa chidile le lo tangte rat along sita nili nang li tum a videos pusita nang li tum a character pusta nili wanan kok lipo wanan kok po alama ke nili phan ke nang li tum seng toy be nang li tum sinili main pen poisa chobe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor hino la pen ke
non amat matu arat non chini bang link usta lahai video pen a join ni phana pasung det tahai la pen ke non ni Agustin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi a join ni phana pasung ni han stabor itahai la pen ke ni han ni prans na armut det tahai ni family pasta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sa pen pitor tiso se adai chen vek nangji lake pitor tiso la pen Agustin ram sa non amat lahai a video pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai nong staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke lamklar chipi vek nangko chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me henglo kam pusta natum do la pen ni phan sta nang klem vek alam potki natum han apaklang vek ji ake hai MLA bidasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hoklo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son make lang no pen lang lira nang inut MLA man peng chipi pen do vet thak vet chingki vet le do inot ni nang itu phanai chehan ike ni phan ma du ta ve na ke ther na ke hap puta ve ni phan poisa pe na ke nam pusta ve tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji puta ve ajata ve nili ningarlo ni phanon kuson ma kisung la so kisung pen ni kuson si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung ve aphan kuson pe sila tohan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chhang nang kok lo na che than nang kok lo rat ang lo sita